Lukujati football tournament ni khelano chwng seng sarok sinai. Live wngkha de nainai le. Chini volunteer no ang koijago, nirok Omo khe Python. Tongmani bagwi nirokno koijago. Mic on khairo ha. Omo khairo. Parang khai to ha. Tiksa lo ro. Mic off khairo. Kusok di Jentro Jamatia no ang asona asona bagwi kobor jao. Ang koini joto ni kisa yapha. Ang koinai, bono base karwi borom rwna bagwi chini volunteer sikla rokno ang koboknai. Bono base karwi borom yapharna bagwi. Tini ni je final o chini oro phai sokphaijak chief guest, chini mwchang SDM Korbok Sir Sanjoy Jamatia no haida ang dais o achukna bagwi kobok jao. Tei bono base rwna bagwi kobok jao. Joto haida. Chini special guest tongo chini baya. Pan tongo te nailagra de. Chini Bogla Raja Jubraj Jamatia no bo haino asono achukna bagwi kobok jao. Ang koinai jotono kisisa yapha tabuk. Tei chini oro phai manjak phaijak Nograi wngwi ex Doria Lokhindra Jamatia no bo haino asono achukna bagwi kobok jao. Pam pam nai di. Bising dai ros di bol to di. Tei o nukhungni nokborok, nukhungni nokborok ani yong Nitai Nandoni buhuk yong bwrwi Biras Lokhi Jamatia no haino asono achukna bagwi ang kobok jao. Tei Bogla, Bogli, Bogli Rani, Bogli Buma sini sini. Brahma Lakshmi Jamatia no haino ang asono achukna bagwi kobok jao. Tei borokno base khaiwi borom yapharna bagwi. Kwcham Chokdri Golok Hori Jamatia no haino ang dais o achukna bagwi kobok jao. Tei amchaini Ratnaswari Jamatia no haino ang asano asana bagwi kobokjago. Chini o amchaini moya secretary Mwchang Korno Jamatia no haino ang o dais o achukna bagwi kobokjago. Ang koinai tabuk chini chief guest rokno chati kwthar muthungwi tei Ochai sajak. 800 meter. Moyal ochai chini Koilani Kumar no bo haino ang twima kolok moyal ochai no bo haino asana asana bagwi kobokjago. Koto palkhe yapha. Ang koinai chini dais o tongnai rokno chati kwthar muthungwi, chati kwthar muthungwi chini o tinini khelano udbodhon khai. Gul judgment ni bata chair nangnai ble. Ini rok ba basai tong. Basai tong. Ha? Oi, Mister. Chwng candle sogwi tini udbodhono sengwi rokha. Joto palkhe yapha. Boni yagulo chwng chini yong Nitai Nondo Jamatia no boni jotono khum barsa bogwi bono boni atta phulano chwng tei waisa tinini mukumu no khum barsa bolai boni atta santi manthung hwnwi chwng khum jono barsa bogwi dais o tongnai rok. Aswk khe mwsangya. Ang khoroksa khoroksa khe khum bokna bagwi kobokjago, chini thwi thangjaknai. Boni mukumuno twiwi Nityananda Jamatia no joto khum barsa boklaiyani bagwi. Ta khasini nukhung tangma rok sini. Belai khe hambai. Khum bokmani yagulo. Ping tongo do. Nok singo nai di, nok singo do ar kholoi rodi. Twi toi phai twi. Tini final ni mukumuno twiwi kisisa lamsokmani kok narwknai. O amchaini no Bogla Raja Mwchang Jubraj Jamatia no ang lamsokmani kok thaisa thainwi narwknani bagwi kobokjao. Haji thangnai kha. Ui, tongnai kha. Yang ti kong di, yang ti kong di. Bidi khela chaya khoni, yang ti kong di. Tongwi phaidi, khela chaya khoni. Entho. O mat busu di thangnai. Ui, tong da bagong. Ha? Da bagong. Breng burma. Final lo ba tong stika. Final lo. Niki mita reng bari pela. Bo ang tero ang slai ang se. Tini ba CRPC tongo na. Je sponsor tongo mo hai. O card gwnang jano invite khai di khe. Saba saba tong phuru aswk sponsor bai sima sinijaknai ko final rogo. Saba nang nukha bo sinijak ya. Khela start. Player rokno jaga rwlai de. Player no, player no. Je kamini khe phainai khe kwnwi sela o tongnai team ni loge. Chwng Time nai rwdi. Bwswk bwswk mwthangwi da. 30, 30. Hello, hello. Cover wngya, cover wngya bo. Bo cover wngya, bo cover wngya, o mono khai rwdi. Hello, hello. Over kake bolta si. Cover wngya bo. Nai le chwng phaio de bo. Tong sting ya, king ya. Bo kwchang kwchang no. Kwchang kwchang khwnai thuyo. Hello, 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 hello. Chwng tei singo chini Mwkhra baso boni belai naithok khe gul nukha. Tak jora tei bisa Arman, Laden, Sajla. Nokha basoni. Bo khe Hayung. Tei Purasong Hayung. Sabi, bisi gol kwbang danai rok. Jersey number 10, Mwkhrabaso, team ni goal score khai ha. Tabuk swk jorao chwng Lukujati football tournament chwng goal nukmani highest goal score khainai rok Arman 4 goal, Sajla 4 goal, tei Laden 5 goal. Laden ni tabuk jora bini se highest goal score khainai. Nograi ni khe motom bai. Mwkhrabaso team ni wngwi tei Nograi team ni wngwi Somsurai 2 goal, tei Motom 2 goal. Nograi team ni wngwi borok no highest goal scorer. Chwng nailainai tabuk jora Laden 5 goal score khaijak, bo tini koi goal, kaisa goal tei score khai mano. Nograi out khai rwkha, so Mwkhrabaso ta ball in khainai. Belai khe kwrak kainwi team no thwnglai tongo. Tabuk Nograi ball toknai. Tinini match o kosom jersey chumjak hwnkhe Nograi team. Hey! Oho, chance kaham ma tongmani. Khus khabano goal khai manya Nograi. Belai chance kaham tongmani. Chwng joto uansugwi tongkha goal wngkha na hin. Aboni goal score wngliya. Belai khe danger situation no. Corner kick, Nograi kami khainai. Corner kick, hingke second penalty hai hinjago. Belai chance bahai no. Heading basalaka, bono sobiliya. Jiten belai naithok khe ball rohorkha. Hayung ni yathego ball. Ball pass khai rwkha, teisa Hayung ni yathego ball, jersey number 10. Bono teisa goal score khaimani, bahai no. Oho. Teisa corner, belai danger situation no. Ungkulogo Rajiv tongmani. Boni yathego ball sobiliya, sokha hwnkhe belai no goal wngnani high probability tongmani. Tabuk teisa Mwkhrabaso corner kick khainai. Kick khaikha. Mwkhrabaso ni chance. Borok kwrwi kho. Ball soi kwlangkha. Oh, Jiten belai speed. Hockey hai khe bo thangwi waisa ball rohorkha. Teisa ball in khaikha, Nograi kami. Oho, easy. Kisa koimung, Ertiga gari, boni gari no kisa noroi khe belai kheno sanai. Gari jam wng tongha. Bwswk number singkha ma? TR 03 30 T0 T0643, bo gari number, gari kisa jam wng tongha, nwng bono thangwi kisa gari noroi khe belai kheno sanai. Haini hai koijago, Ertiga gari, boni gari no kisa noroi khe belai kheno sanai, gari laimani wng tongha. TR 03. Thwng tongo, thwng tongo. T3 sible na? T3, T046. Aswk bo? TR 03 T0 430. Aswk borok mano ya. Thal thal gari jam. 06. Main road de. Main road, main road gari lai maliya kasai pebe. Gari de lai maliya ang tong. Je o hai flag li kha phainai si jam khai ro tomo. Bono no flag li line no hai tong di. Driver kwrwi sao. Oh, yo, jora gari, unto. Gari yang block bai, yang block bai ha. Abre. Satu, satu, satu. Mic thangma philang kable. O lai de yang tongnai ni karon. Lai de phai bo disturb wng lai. Te kaisa chwng chini mic le bole. Le, le, le. Bo code le, le, le. Sorry, sorry, side sorry. Ha ke pe ba, ai ga, ai kana. No, lai tong. Lai no nai ka, hai flag lai ma lai. Tin kung khai rok kai ba. O ro bai o stage. Sa ko ro bai tin. Chwng khatwi kainwi ulo. Ya. Current thangmani bangwi chini machine chalokliya. Ano ta current phaisijak. Lai tong hwnle. Lai tong ha. Jo lai tong hwnle. Lai, naithothok. Oh, mwkhra basongni yathego ball. Mwkhra basongni yathego ball, sukha phuru. Ba belai no naithok khe save khaina rwkha. Nograi kamini goalkeeper. Buphang rok kai tongwi. Ha? Alai? Ayang thangsinai. Corner kick khainai mwkhra baso, phai swkang. Handball! Penalty! Sorry, penalty liya. Box ni phataro. Hello. Mwkhra baso, abo free kick khainai. Kainwi team no belai no kwrak. Belai kainwi team no kwrak khe thung tongo, haiphano belai naithok khe save khaina rwkha. Defender mwkhra basoni. Nograi kamini yathego ball, ball dai rwkha. Kisa Rajib ni yathego ball, mwkhra basano shoot khai mano, shoot khai maliya, out. Belai kheno khela naithok. Match. Nograi 0, mwkhra baso 1. Chini audience rok belai khe kwplung tini salo belai naithothok kainwi team nwibo. Kebo kwrwi twibo ball bathakjak, aboni kebo sogwi liya. Mwkhra basoni yathego ball. Foul. Foul rwjakha, Nograi team. Mwkhrabasa free kick tongnai, jersey number 30, Rajiv. Belai khe goal score wngmani chance tongo, shoot kaiha, haphano phataro. Ang kaisa koinai, yang side o. Tin nukhungo kanai rokno kaya khe belai chanai, kintu tin ni expire wngjak, paya kwrwi twi kwlai kha hwnkhe, chwng beramo repairing khaiya rok onek somoi nango, haino bangwi koinai, tin saka rok jate kayawi nailai mankhe chao, chini o tin khe expire wngjak, belai kwcham kwchwng school tin, haino bangwi ang koinai, oro nainai rokno kisa lama bai bagwi. Mwkhrabasa ball in khainai. Nograi ball daha bisingo, aboni khe phan kwrwi. Belai kwrak kheno Rajiv. Ball defend khairok rwkha. Oh, sorry, Jiten. Belai kainwi team no kwrak khe thwnglai tongo. Tabok Mwkhrabasani yathago ball. Nograi kamino belai no sakthari thwng tongo. Belai no kwrak. Chance, shoot khai mano. Shoot khai mano. Haphano chance maliya. Kora digi motom ni digi ball rwkha. Tei jaga yang corner ball side change khai tongo. Borok belai goal score khainai, shoot khaikha. Kisani bagwi goal post ni gana sing ball laiwi thang sio. Belai khe kainwi team no kwrak khe thwnglai tongo. Kainwi team no belai no saktharmung, goal score khaimani chance naituklai tongo. Nograi, Nograi ni yathago ball tong, teisa ball dai rwkha, haphano Jiten tongo, belai kwrak defender. Shot khaikha, oh! Tei kisa ni bagwi, haphano twi gana o tongmani slow wngwi thangkha. Foul, foul rwjakha. Chini referee belai no mokol kwchwng kwchwng khe naiwi tongo. Kisa phano discipline nukjakha hwnkhe no. Ball hor de. Ball hor, ball hor, ball hor. Ball hasti. Volunteer. Oro tongsi, oro, oro, oro tongsi. Pillar. Tabuk Mwkhrabasa free kick tongnai Jiten. Tongmani, oh, belai naithok khe save khaikha, belai se save khaikha. Abono belai no goalkeeper kwrak, chwng nukjak bono match, bwswk bai doro doro no save khai tong, tini bo bo hai kheno save khai tongo. Belai kwrak kainwi team no, specially goalkeeper Mwkhrabasani belai boni save khaimani rok nukjagwi tongo. Sorry, Nograi. Tabuk jora match update, Mwkhrabasa 1, Nograi kami 0. Nograi bo belai sakthari tongo, bai goal score khaino. Ball bisingo haja shoot khaikha, haphano easy. Nograi kamini goalkeeper belaino active, belaino saktharjak. Ball samano. Nograi kamini yathago ball, bisingo dakha, haphano defender kwrak tongo. Ball da rokha, hayung yang, jersey number 10. Bisingo ball dakha, haphano goalkeeper. Belai kheno active, belai kheno gota usung jora. Four goal save khaimani chwng nugwi tongo. Bo direct kha chance. Bo shoot khainai ba, shoot khainai, shoot khaikha. Abo nangya. Belai defender. Rake defend khaina rwkha. Rajib ni yathek ball. Easy, easy khe teisa match slow khai rwphikha. Rajib ni yathek ball. Ball dakha. Belai khe save khaikha. Offside. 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 Offside wngkha. Kaham khe susto bai muthang tongo. Ganesh ma tongnai. Team manager bai, team captain. Ya, muthang tongo kaham khe. Ganesh ma tongnai. Nograi kami, goal kick khai rwkha. Out. Nograi kami teisa ball ni phaikha. Ball rwkha, easy, Mwkhra Bwsani goalkeeper. Haiphano borokni uklogo borok kwrwi thwisingo. Handball. Handball. Nograi kami handball rijak kha. Mwkhra Bwsa, tabuk teisa free kick tongnai. Offside. Offside. Chini linesman, swkang simi flag tisajak. Chini referee song belaino discipline tei kaham khe naino nugwi je match wngmani jotono discipline twi ni khai tongo, ball direct kha, haphano easy goalkeeper ni bagwi. Mwkhra Bwsani goalkeeper. Mwkhra Bwsani yathego ball, Jiten. Krishna. Teisa Jiten ball soi twlangkha, haphano defend khaina rwkha, Mwkhra Bwsani defender, jersey number 21. Sanja, defender, defend belai kaham khe defend khaina rwkha. Ball in khai rwkha Mwkhra Bwsa, bai bo khai mano. Mwkhra Nograi ni yathego ball, ball pass khai rwkha. Belai borok ball bisingo dalai tongo. There's a chance. Haphano defender belai khe Jiten defend khai tongo kwrak khe. Shoot khaimani opportunity chini Nograi team no riya. Belai khe defend khai tongo kwrak khe. Mwkhra Bwsani yathego ball. Match slow khe thwng tongo borok. Pass khaiwi. Mwkhra Bwsani yathego ball ko takhano. Shoot khai rwkha Jiten. Goal kick. Nograi kami goal kick khainai tabuk. Togwi rwkha box bisingo no direct. Bai bono, oh, easily romwi narwkha. Haiphano chwng sai manjak. O jaga area bo bwswk danger o. Twi o kwlaiwi chwng kaisa ya, kainwi ya, kwbangma no goal nukha, twi o kwlaiwi goal hapmani. Oho, chini audience rokbo tini twi tukugwi thang sinai. Je yang goal gana tongnai rok, ball bisingo thangkha. Bahai khaimano. Chini Nograi kamini striker thang tongo. Ko, sorry. Out through. Kwchang. Nograi kamini yathego ball. Ball yaphai rwkha, side change khaikha. Chance! Oh! Belai chance kaham tongmani, aphano kaham khe shoot ma khailiya. Goal box bisingo no, Mwkhra Bachani yathego teisa ball. Rajiv, Rajiv bo naithok khe ball dakha. Saka ball tongkha. Nograi kami. Oh. Zero pass by this. Zero pass ke out. Umo ta field, umo ta field. O mono bowler. Belai naithok khe thang tongo. Ball dawi horkha Motom. Rwmani. Oho. Belai kaham chance tongmani. Gana o borok aphano kwrwi. Goal kick. Goalkeeper no jaga kisa phano disturb khainai tongkha, goal wngnani high chance tongmani Nograi kamini wngwi. Tabuk shoot khaikha, haiphano goal phataro. Mwkhra baso shoot khaimani. Borok change khainai supply di. Change. Change, change. Change. Khani out. Mwkhra baso team ni wngwi jersey number 05 out. Tei Chaitanya 20 jersey number in. Nograi. Goal kick khainai, kick khai rwkha box bisingo no. Oh! Khai box bisingo no. Goal ya, offside. Offside rwjakha, haiphano joto audience bwkha thangsai phaimani. Nograi kami goal rwui, Nograi kamini je supporter rok, haiphano unfortunately offside. Nograi kamini yathago teisa ball, bahai ba khaimano borok. Belai khe naithothok khe borok thwnglai tongo. Tang teisa Mwkhra Basani yathago ball. Shoot khaikha. Kothano out. Chini volunteer, chini je volunteer tongnai ang koinai kisa ball ready khe tonnani. Chance, Mwkhra Basani shoot de khaimano. Shoot khaikha. Haiphano defender rok defend khai ball narwkha. Oh, mistake. Ball haiphano easily borok teisa control khai narwkha. Out throw. Nograi kami ball in khainai. Belai khe Nograi kami song jora naiwi borok belai khe sak tharwi thwngwi tongo. Mwkhra Basani yathago ball. Ball throw khaikha saka digi. Bahai ba khaimano. Bahai ba khaimano. Ball lai rwkha. Haiphano defender tongo. Teisa ball, soitala kha kona theke, ball dakha, haiphano easy. Belai khe chini goalkeeper, chini Nograi kamini goalkeeper, Samaya Jamatia, boni highest chwng o tournament o ball save khaimani nugwi tongo. Belai khe danger, belai khe active, skillful goalkeeper, Nograi kamini wngwi. Biyang twi le ha bo borok si kwbangma bole pwngjak. Lari rw ni sai rw ya khe, swi lari rw. Swi no kisa phataro rw rw khe chanai, o bwskango tong rw ya khe. Kwlwk kwlwk khe. Ulo khe ball nangwi lai de thang no. Nokphang, ta rohor di please, bisingo. Nograi kami chance, shoot khaikha, haiphano slow. Haiphano slow. Teisa. Speed tongkha hwnkhe goal man phan chance tongmani. Mwkhra kaisa ball soi tubujak. Aboni defender defend khai rwkha. Head khai rwkha Nograi Kami. Nograi Kami ni yathego ball. Ball dakha. Goalkeeper belai kheno active. Nograi Kami ni wngwi. Teisa. Mwkhra bwsani yathego ball. Ball soi tubukha Rajiv. Jersey number 30. Oh, belai khe naithok khe tackle khaina rwkha. Jersey number 4. Nograi Kamini wngwi Anand. Belai khe naithok khe tackle khaikha bo. Tini ni o tournament no, tini ni o match o chwng tei kaisa lottery bai arrange khaijak. Chini volunteer rok berai tongo. Je nogo thangwi tok, broiler tok nogo twlang thangwi mui kothok khe chaina muchungnai, hai kono khe uansuknai, bike gwnang uansuknai, borok chance, borok kamini chance, oh! Belai khe chance kaham tongmani, unfortunately khai maliya, goal succeed. Mwkhra bwsa yathego ball. Shoot khaikha, haphang defender. Defend khaina rw tongkha. Shoot khaikha, haphang out. Goal kick, Nograi Kami. Chini o jaga nugo. Desi tokla. Broiler, desi tokla only 30 rupees. 30 rupees bai nwng. Oh, naithok khe kick khaikha. Haphano goalkeeper save khaina rwkha. Chini o jaga no desi tokla bo tongo. Tei broiler tok bo tongo. Broiler tok khe ticket only 30 rupees. Oh, sorry, 20 rupees. Tei desi tok wngkha 30 rupees. Chini volunteer guri tongo. Chini ma do je ticket khaina muchungnai sarwi tok, broiler tok kwchak, hai khe desi tok kwchak sungwi chaina muchungnai ticket khai mano. Nograi ni defender ni yathego ball, clear khai rohorjak ball. Haphano Mwkhra bwsani yathego ball, Rajiv ni yathego ball, bisingo teisa daphikha ball. Handball. Phai kaham. Handball, jersey number 19. Phai kaham. Captain. Bon Mwkhra bwsani captain. Ha? Five wngkha, tabuk three wngkha hai. Belai khe. Goal kick khainai. Sorry, free kick tongkha. Nograi Kami chance, obo bai rokhono chance. Kaisa sida goalkeeper ni yago se tongwi risiu. Jodi teisa kokoi rok khe tong khe goal wngnani chance tongmani. Mwkhra bwsani yathego ball. Ball bai rohorkha. Mwkhra bwsani yathego ball. Offside. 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 Goal kick khainai Nograi Kami. Direct no box gana o, aboni tewaisa roi rorkha. Oh, chance! Danger position no. Aboni defender, defend khai, la rally ake khaina rwkha. Half time, half time, chini half time update. Mwkhra Bwsa 1, Nograi Kami 0. Belai khe chini audience rok sok phaijak, kwbangma. Tabuk chwng chini half time, chini player rok kisa rest khainai. Boni swkang chini o jaga ni o program tongo, kainwi kaitham. Chwng bono tabuk follow up khailainai. Yang audience. Ai, siroi ma to holen le. Amo movie go thango. Wednesday o ongkha sinai. Hello. Belai naithothok khaiwi second half result wngkha 1 by 0. Half time o kaisa norokni bagwi phai sokphaijak. Belai khe khorang kwtwi bai norokni bwskango rwchai khna rwnai. Amchaini no, belai khe bwrwi bo naithok, khorang bo kaham. Norok sininai. Audience, audience. Track bai no. Naithothok khaiwi, norokni bwskango tabuk rwchai khna rwnai kebo ya norokni. Belai khe naithok khe wngwi mano. One only Sathi Jamatia, please boni bagwi bo kisa pa khe yapha khorlai ano. Sathi ni bagwi. Thank you. Ang painai na bagwi. Team no se focus khaidi. Team no de. Oh, yang team kasanai rokno naibai gra di. Khela naithokjak bai mani, chupchap khe naibai jak le haile. Phaipha kusok bai na ble, khela nainai rok. Ang le naithokjak kha. Mwkhra bai soni bo. Tei kaisa Nograi ni team. Belai na. Mwkhra Basoni team. 1 by 0 khlaiwi naithothok khlai khela. Ang koinai Sathi no rwchapna bagwi bwskang phaidi, please. Come on. Music play, come on. Tini ni mukumu Nityananda Jamatia ni mukumu bo tini belai khe final o audience rok mwchangjak. Jotono hambai. Amo chagra le. Biyang khar thang bo. Chak phai de. Hambai. Hinkhe kisisa romwi kok thaisa thainwi khna laibana chini bogol, Jubraj Jamatia, boni khuktwi kisisa khna laiano. Hingke jotono hambai, tini talsa romwi chwng jora kolokma tini bol thwngmani tournament, ei Nityananda tournament hinwi thwnglaimani, aro joto phainai hachal saba parani joto tangoro chini state o SDM saheb korbo, hingke teibo chini moyolni ochai Doria, Neilajak jotono sarwi 4:30 ni upor wng thangkha, boni o kha kwchangma chibai yapharwi o apni songni bwskango kok thaisa thainwi sajani sadi hi jora rwjakmani ba khela bo lai lai tonglaimani jora ba kok wngkhe chwng khela dula emon chini ekta priyo jinis, chwng bwkha bai kwrwngwi tongthai chini omo jibonni life si, omo bono thwng thangma khe exercise khaimani hai ba dehar helai tongo, bwkha bai bwkha kwrwng tongo, ar chini omo thwngnai player rok jodi thwng tongkha hwnkhe o tabokni haya chini somajo chini bukung kungthai barao phai tongmani bo bai jate kwrwngya natai hwnwi chini o luku jati song ei khela songsamano ang ani kha bai, ani khuk bai, ani bektigoto bai ang borokno belai hambai ma rwo. Bahai khe ma rw hwnmale chini chwrai jibon, chini bobisotni ei nosto wngya na tei khela bai kwrwng tongkha hwnkhe bono bebohar khaiyani jora manya. O hisabe borok tini chini amo ei chini para o o khela no songsagwi rwphaimani ba mwthwng laimani bono ang belai kha bai khuk bai somorthon ma khaikha, teibo hamjakha. Jotono no santi sringkhola khlaiwi thwngwi, thwngmano khela nai thanglai bai janai. Ani dorsok brindorokno ang omono ani bwkha bai kobokmung, protekta borokno omono chini ani sakhlaimung, bono uansugwino chwng nailainai. Omo jotono kha logwi nailainai, kosto sojjo doijo twiwino hati te khlaiwi prize romani rok second, first bai second, third tini prize bo rojaknai. Bonono jotono uansugwi kha kagwi rwngkhlai chwngbo omo hai khe nama khamung hai hwnwi kha kagwi ni joto nalai bai jani hwnwi ang o jora namani kisisa. Bono ang oro kok bosoi rwjakha, jotono khulumbai jakha. Joy Baba. Hambai, chini man gwnang tinini Jubrajno, belai khwnathothok nangmani kok sai khwna rwmani bagwi. Tabuk khwnalaiano khorang kwtwi bai tangsa rwchapmung, nono oro phai sokbaijak, chini belai bwrwi naithok, ekdom sari jorani ba rwchapmung khub kaham wngnai asa khlaio. Omorpurni mane to rwchapmungni to raja, sara Tripura rajyo o, oroni o ani Debashish bo belai rwchapmung kwrwng tongo. Haiphano ang khwna laikroknai tabuk sathini khuktwi. Please, tei waisa pal khe yapha. Please, come on, jukta chalo, please, come on. Sathini bagwi. Thank you. Hwnkhe puilano jotono sari kaham tei khela songsanai committee rokno bo ang belai khe kha bai hambai yapharo. Gari jam kwlai hamde, live mali hamde. Live se live, live. Ekta chaya. Oi, Mithun. Okay. Current chini o jaga no current problem ni bagwi chini tamo khlai sap lai manya. Tamoni chini tabok final match Luku Jati Football Tournament 2025 ni chini bono tabok kwbang champion no chini bono nailainai. Belai khe borok rok tau borok no mani. Belai naithothok khe save khaina rwkha. Bwkha bathang goalkeeper. Tamo belai khe Nograi kami song saksalai tongo, tei khe goal score khaimano. Belai khe chance Nograi kami ni wngwi. Corner. Nograi kami song tongnai. Corner belai no chance tongo goal wngnani. Bisingo tong rwkha. Oh, goal sida wngya. Bobo goal sida wngkhe, goal wngnani belai high chance tongmani. Abo Mutrabaso, Mutrabaso ni Mutrabaso ni ball in phainai. Bisingo togwi rohorkha. Tei khaimano ball ni shoot khaimani. Togwi rohorkha. Defender Jiten. Oho. Tabuk Nograi kami team togwi rohorkha. Goal ball bisingo, oho. Ball receive khaimani khe belaino alka wngkhamu. Goal kick khainai, Mutrabaso. Belai naithothok ball thwngwi chance, chwng sla phaimano. Phaijak. Belai chance kaham tongmani, bisingo ball daphano, bisingo belai naithothok defend khaina rwkha. Ball rohorkha bisingo. Kisa. Kisani bagwi. Kisani bagwi. Kisani bagwi chwng nukha mo. Nokla kamini bo goal. Haphano kisani bagwi chwng nukya. Haphano belai khe chance create khai tongo, jora paithaktwi wngwi. Nokla kami team. Tobwi rohorkha. Bwkha bathang yathak do. Jersey number 30. Jersey number 20. Bwkha bathang yathak do. Goal! Ball pass khairwmani. Bwkha bathang yathak do. Jersey number 30 Jiten yathak do. Dai mano. Dai manya. Ball speed di song ko. Nograi goal kick khainai tabuk. Goal kick khai rohorkha. Ball lai thangjak. Ball kwchajak twiyo. Abo twi kwcha bai phaimani. Nograni yathagoni ball, tamo kaisa. Ball direct bisingo, thik khaikha. Belai khe naithothok, belai khe danger, ang belai kheno Nograi kami. Chance, chance, Nograi kamini. Chance convert khai. Ball dai twlangkha bisingo. Oi, chance hai phano teibo ball kwlai, ball sogwiya. Foul, foul manjakha. Nograi kami goal kick khainai. Sorry, free kick tamnai. Chini Nograi kamini goalkeeper, belai kheno har tongma wngkha. Togwi rohorkha, bisingo, box bisingo. Shoot khaikha, oho! Aphano bisingo thangliya bo. Tabuk bwkha baso goal kick khainai. Belai khe chini Dalar SP School ground bo full wngjak. Tini chini Lukuchati football tournament 2025. Oh, danger. Omo tai khe ball bwskango kwlaimani belai kheno danger. Chwng bo swkang phuru ni match o bo nukjak. Bahai khe ball thang bisingo. Ball dakha, Nograi kamini yathego ball. Oh, bisingo dakha ball. Oh, chance tongmani Nograi kami team ni wngwi. Aphano succeed khaimaliya. And fight in. Ball toknai. Bwkhabaso team ni wngwi. Kainwi team no ball bisingo direct goal bisingo togwi rohorkha. Teisa ball kick khaikha. Oh! Goalkeeper bai hit khailaijak. Chini aphano referee. Aswk issue wngliya. Ball bisingo dai rohorkha. Bwkhabaso, sorry. Nograi kamini yathego ball. Chance Nograi kamini. Bahai khaimano borok. Ball segwi najakha, Bakrabasong team bai, teisa. Substitute player. Ball out khalai. Hey. Thangso naising tongo doro. Logo thang, logo thang. Ball de lai rwmano. Lai tongphia Nograi Kamini team player. Ball bising daphla teisa. Bisingo dakha. Aboni Jiten. Jiten bachajak tongo. Belai kwrak khe. Hayo. Nograi Kami ni yaphaibo ball. Ball dai rohorkha, aboni Jiten. Handball. Handball. Out. Ball si, player si. Sanja out, Subir in. Oi, kisa toro di referee. Jora pai tongkha, jora pairwk pairwk. Haini bagwi Nograi Kami team songo belai sakthangwi thung tongo. Bahaikhe goal score khaimano. Jora paikhe tei swkang teisa borokni yaphaibo ball. Ball maha Nograi Kami. Hai khaimano khai maliya. Ball head rwkha. Majak. Out. Out through. Tabuk ball seklai tongo. Kwnwi versus kwtham. Jora paikhe twi belai kheno borok dol thwnglai tongo. Kainwi team no, kainwi no. Oh, ball! Karon bo jaga ball nukliya. Tei shoot khaimani, defend khai karjakha. Tongwi rwkha. Out. Bakrabasong bowling khainai. Bowling khainai sa out throw in sajri. Oh. Belai. Bakrabasong yathago teisa ball. Oh, naithok khe ball tackle khaikha Nograi Kamini team. Chwng tini o match o belai no nukha chini youth, chini chwrai chwrai rok belai kheno football o active, tei belai khe naithok naithok khe tini match o tackle khai ball kasomani. Ball bisingo hapjak, kebo phano kwrwi hai phano. Ball daiti kohor rwkha goalkeeper, Nograi Kamini wngwi jora tani khe bura bura shot khlaijak. Ball bisingo hapjak. Foul. Sorry, handball. Nograi Kami ball toknai. Free kick. Bahai. Belai khe chance tongo. Goal box bai aswk chaliya ball. So, goal habani belai ni high probability. Bahai khaimano Nograi Kami team. Ball side o rwkha. Habani bibima. Jemi siman hai thangya. Red card, red card, red card. Foul bwjakha, abono chini referee warning, warning rini rikha. Yathek kholmani, yathek kholwi rwmani nukjagwi. Tau teisa free kick tongnai, jersey number 15, Nograi kamini wngwi goal wngnani belai high chance tongo o area o, tamni hwnkhe goal box bai aswk chariya. Tabuk rokha. Ball se nangya yathego. Teisa chance, bhai bono. Goal! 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 Rajiv, jersey number 30, goal rwkha. Belai naithok khe. 17 out. 17 ya, begun ya. 17 ya. Chini linesman, belai naithok khe nai tongo. Ball pass khairokha Nograi kami. Tabuk last goal bai. Chance. Ta last goal bai Mwkhrabaso 2, Nograi kami 0. Corner. Chance teisa, kuthumani pore corner. Nograi, sorry, out throw se. Out throw, Nograi out throw. Nograi out throw in khainai ball bisingo hapjak, haphano kebo borok ball ma songnai kwrwikha. Substitute 17 by 66. Oi, player change khaini player. Chance, oh! Belai danger. Ball no save khaina rwkha goalkeeper, Nograi kamini wngwi. Belai bo tini kaisa kaniya, tabuk bai khe five goal, five goal save khaimani chwng danger, danger ball no save khaimani nukha tini. Player change. Player change. Jersey number 17, Salka out. Tei Nilesh, Nilesh Jamatia, jersey number 66 in. Hai bang khana. Abono jora pairok pairok wngwi tongo Nograi kami team ni side o, tamni hwnkhe borok two goal down, borok two goal low, below wngjak Nograi kami so, Mwkhra yako. Jodi borok painai khe three goal, borok drop khainai khe two goal score ma khainai. Kha khaio, teisa haio, aswk serious injury wngliya na, bachai teisa chini match no continue khaimanai hinwi. Chini audience rok belai naithokjagwi field rukung jotono kwplwng kha khaio chini o jagani. Hai khe ba je kotor tongnai rok chini o field no kaisa stadium hai khe naijaknai rok khai rw phainai hinwi. Teisa abono khe kwrwikha romwi narwkha ball. Mwkhrabaso-ni goalkeeper. Belai Mwkhrabaso-ni yathego ball. Borokni jora pairwk pairwk. Abo belai khe borok. Surkhaikha. Oh, tei kisa. Tei kisa. Tei kisa saka hawan chance tongmani. Abono Mwkhrabaso-ni goalkeeper bo saimano. Boni goal bwswk tol, bwswk jora o khe goal wngnai. Togwi rohorkha Mwkhrabaso-ni goalkeeper. Chance, Rajiv Teisa! Oh! Naithothok khe bini rwkha. Rajiv jersey number 30, Mwkhrabasa ni wngwi. Tausuk jora score, Mwkhrabasa 3, Nograi Kami 0. Haiphano chini Mwkhrabasa borok bwkha thwijaknai ya, chwng last match rogo nukjak, omtai match chenjak hai match borok thangwi kwplai wngmani. So jora paitwi borok sudu kaham khe thwngna sinango. Kisa discipline, kisa skill borokni tongmani tikhlai thwngna nango. Nograi Kami. Ball tok sani rwkha bisingo. Sur khaikha Motom. Haiphano out. Belai kwrak kainwi team no, haiphano tabuk chwng nugwi tongo, Mwkhrabasa stronger team. Teibo sakhlaina muchungo tini ni o match o chwng tokni lottery arrange khaijak je daigo gwnang ni uansuknairok tok lottery khai mano. Nograi Kamini yathago ball. Ball pass khai rwkha, ball haphaino laijak bisingo, ball lairwi mani. Oh, ball save khaina rwkha. Bisingo dakha. Corner. Chance tongo. Corner wngjak. Tok lottery chini volunteer rok guri tongo. Mado. Rok tanwi manai. Bisingo tabuk nangjak ball. Oh, chance tongmani, aboni kaham khe ball hit khai manliya. Jiten, defender ball soi twlang thangkha. Bai khai mano bo. Goal score khai mano. Aboni corner o ball twlang thangjak. Kha khaio. Nograi ni yathago teisa ball, aboni ball pass khaimani, head khai rwkha. Mwkhrabasani team. Tabuk jora paitwi 3 goal above, 3 goal plus Mwkhrabasa song. So hopefully to shoot khaikha, wow! Naithok khe save khaikha. Tini ni match o chwng belai no kwbangma save khaimani nukha. Mwkhra, sorry, Nograi Kamini goalkeeper no. Belai danger khe shoot khaijakmani, haiphano save khaina rwkha. Corner, Mwkhrabasa corner khai tongnai. Tongwi rohorkha. Shoot. Oh, chance. Chance tongo. Ball kaham khe pass khaimani, haphaino kisa ball late wngkha. Oh, mistake, big mistake. Ball dai rohorkha bisingo. Kisa Nograi Kamini kisa discipline, kaba loge no naiwi thwnglai khe borok goal score khaimani high probability tongmani, haiphano kisa kisa slight mistake bai no. Oh. Ball direct bisingo tei shoot khaikha. Aboni goalkeeper tei save khaijak kha. 7 goal save khaikha. Nograi Kamini goalkeeper, chwng lekhawi no tongnai, kaisa save khaikha. Tabuk jora 7 goal save khai tongkha. Belai. Out through. Nograi song, sir surok mano, 3 goal already borok losing position no. So borok surok bidi mano, 3 goal dajak no. Chwng swrapsani bisingo chwng sai manai. Hayung ni yathako ball. Hayung goal score khaijak. Foul. Foul rwjakha. Yathek kubunmani bagwi. Tabuk Mwkhra Baksa free kick tongnai. Free kick tongnai Mwkhra Baksa. Hayungno kaisa si khaijak, haphano out. Tabuk se puila first time nukha chini o tournament o block khaimani khoroksa khe ball no chini o jaga ni free kick wngma jaga o. Bono sai tongmo. Referee yang ni kali. Ha, goalkeeper. Goalkeeper. Goalkeeper ringo. Goalkeeper tamo bono. Samaya. Samaya. Bono ringjakmani 100 taka. Chini o jaga ni o, chini goalkeeper, Nograi ni goalkeeper no ringjagwi, chini takhuk, chini man gwnang, chini rwchapmung rwchap kwrwng. Chini singer Sir Hiron Jamatia, bo 100 rupees as a token of love, 100 rupees prize rwkha. 200 rupees, sorry, 200 rupees rwkha. Belai khe jotoni yapha khoroknwi bagwi koinai. Chini Nograi goalkeeper ball save khaimani bagwi head khai rwkha, haiphano habliya. Joton. Are? Karen, Karen. Khadam. Ari, omo le sitwi thwng tonglang tongo current le. Rok philangkha, mwthak philangkha khe. Tama khaima, khanai kisa. Takhuk jora tongkha, ekso saktar khe. Gulgano phai tongkha. Ke khlaini tabuk gul. Tekhe sakthari tongkha hingkhe khelani result phai mano. Bugra ya, Baisong ya ball kick khlaikha, goalkeeper, long khe, belai naithok call khlaikha. Oh, sorry. Foul khlaikha. Out. Buka tiga hai hai, gulgano hai tongo. Out. Half time silai chakri tong. Half time bo. Buri chajak rwjak stage o chajak. Roksa sinai. Kick khlaikha, long. Mwkhra Baisong ni yathai ball, naithotok khe goal digi agumui tlangkha. Pass khlaikha, ball bai abo, belai naithok khe shot khaikha. Ball bai abo. Lengjak lama player change khailai sidi ko. Abo bai tamo khela ni joto bai no. Bukan mankha, clear khaioka, boni ball no. Tabuk bo agogwi thang tongkha. Oh, pen kormo thwngma ble. One goal at least. Bui joto ho khe okhone one goal. Nogore chwng burta rok khe chwng naising tabuk. Kick off. Defense. Mo pen kwchak thwngma ble non paren de. Corner, corner, corner. Thaisa rok tabuk po kebo. IPL, IPL ni sponsor. IPL ni sponsor. IPL ni sponsor. Sasirgo soba gul rokha, mai pailiya. Pailiya motom. Current screen khe. Mular hai se. Goalkeeper le bari kaham malai hani rok. Time rok na kheno ble. Boro yang sima naima kang. Tongra le borok ma. Singer ma rwjaliya ta. Ek kok side ke break time o sir. Sir, nai mas current thang pai team ma rwjaliya ke. Parani de. Ha? Orang singer na hamai. Dia nograi di ni, ni yang ni nograi de. Yang teman pun si sama thang kai sesne. Resia de. Tin de. Poisa santiwa prize tongmani rojaknai. Ha? Balini Pulling, team manager, team borok. Current ni problem ni bagwi rwchapnai rok rwchap maliya. Borok bangla nai de. Le yang ding rok, ui kwbangma chak tongwi. Nai bai nai rok. Yang ke Dalak para rok ni punai bagiri. Naibai nai rok naigradi yang borok bwswk borok bangbai kha. Yang aswk tongbai kha yang khe thung para borok mang para gana gini ni hata. Hingkhe yang ding rok bo naidi omo khe lama. U yang khe Thalsora. Pura gari Thalsora jora pungla. Borok nainai do. Aswk khe. Tei srasa khe prize rok ronai ha, swba rok goal kwbang rok. Man of the match rok ma bainai ha. Hingkhe goal rwngmani bo ule naigradi lama. Borok si chak bai liang la naidi, nainai rok. Mat kaisa thungno chak thangnai. Yang dik rok. Yang bo. O tin dik ni nukbailiya ga, tei soro phung ongkhai pai bila hingke ba. Kwbangma saka kaja. Bohok bai si thung thung ro. Ule tin saka o kai tongbai kho, tao phan. Mari. O bura pangla tin saka kaja khe. Khela naithok la ha. Chol la ha. 3 by 2. Mwkhra baso tin dala ha. Hingke nograi rok dui dala. Uyang borok kwbangma ding chak lai gran. Ni mung tambo. Chief guest rok tongbai kho. Tei srasa hingke prize yaphanai ha. Current kwrwi ni singer phaiman mang mangla thung. Rwchani hi aswk toi phailaimani si. Mar chaliya hingke ba tabok mang mang. Tabok chini current kwrwi phano, chwng tabok Mwsanai rok bo ma mwsabailiya. Rwchanai no bo ma rwchali. Boni swkang ang koinai chini Korbok sub division ni SDM sir, ang bono kok thaisa thainwi nangkukmani kok thai khwnamani bagwi. Jotono khulumbaikha. Tini belai khe aroni o guruttopurno din. Joto borok no oro phaiwi naiphaikha joto viewer. Tei aroni o tini dais achuknai, khela thwngnai, sponsor khainai, conduct khainai, khela thwngnai, nainai jotono no Dala kamini wngwi, ani sak baithangni wngwi khani hambai rwo, khani kha bai hamjakmani rwo, kha bai yachak sokoni rokno. Khela amtwi hai khe chwng khela dula thwngmani bisingtwi kaisa bai kaisa teisa kwrwnglaimani hano. Amotwi hai khela thwngmani bisingtwi kephai manwi namani rokno chwng yakarwi tongwi mano chwrai rokno. Khela dula no kaisa profession khe nakha hwnkhe chwng nugo je khela dula bai onek borok kuchugo kamani, jemon Dipa Karmakar songno chwng nugo, tabuk brand ambassador wng tongbaio, Mary Kom songno chwng nugo. Khela dula o chwng jeta nukmani sobche borok kok hwnkhe je har jit bo borok kok ya. Wins and defeat, defeat is not the main thing. Main thing is participation and maintaining the discipline in the playing and the sport. This is the main thing. Omoni bagwino je khela o discipline khe thwngmanai, systematic procedure maintain khaimanai, bono paiyo. Tini bo nukha je chwng jebabe discipline ni thwngo, je discipline khe thwngmanai bono paiyo. Chini borokni jibon bo haino chwng jodi discipline way te agokma kha hwnkhe chini borokni jibon bo chwng kuchugo sogwi buino seba khaimano, sahajyo khaimano, chubamano. Chini Dala kamini jara player tongnai borokno bo ang koio, borokno ang proti bosorno chugo chukya phano bol thaisa thainwi rok rwi chubago, jate chini parani bahaino amtwi khe kuchuk jaga thwngmana tei omo twi haino asa khaio. Tei tini oro jara thwngnai kwnwi ekbare naithok khe thwngkha, belai enjoyment rwkha, khela o chwng jara phainai bo enjoyment makha, tongthokha. Chwng asa khaio bwskang bosoro bo chwng omtwi hai khe jodi chini para rogo borokno badai bo chini kaka thwi thangnai 20 bosor age thwimani. Mar chalailiya kosto. Kaka, bono borokni joto takhuk bwsa bwtwi joto takhuk no miligwi amo khela khlai rwmani borokno Watwi rok le borokni torof theke, sak baithang torof theke belai khe hambai, belai khe dhonnobad, belai khe kha bachamani kok borok tobokha. Omoni bagwi belai khe hambai nirok jara puroskar manai rok puroskar nabai jadi bwskang bosorogo bo haino hai chwng tei waisa khela nailainai chini ground o tei thwngwi nirok buino belai khe Borok thangbai lama para borok rok tongbai si. Hingke je masa mangnwi tabok prize. Dhonnobad paiphlaiya. Obinondon. Nanai rok. Yang team rok tongbai bo. Player rok. Yang team bo. Hwnkhe prize na drok khe chwng live khlaiwi off khlai lainai. Khani hamjakmani rogo. Ai aswk sagwino jotono khulumung rogwi bwskang bosorogo tini borokni bisingo khela dula rok teibo kwchwng kwchwng kuchuk wngthung. Baba Goriani chubachu mathung, mwtairokni chubachu mathung, tei oro simiya je district, state, international, national rokbo thwngma bai jathang chini chwrairok hwnwi Babani thani, mwtai kotorni thani tiyaiwi aswkno kok sagwi, oro sana rwgwi kok narwkha jotono khulumui. Yang chini singer rok phaijakma marsa liya le mwkhang naibai di omo bwrwi madam para bukung pokpailamo. Current rok khe nini rok borokni rwchapmung thaisa thainwi khe khna khamung khorang kwtwi khe. Belai belai khe hambai, no belai nangkukmani kok sai khna rwmani bai singtwi. So, chwng tabok tei swrapsani bisingo prize distribution hai khe ba tinini je champion, runners up tei third place o je match tongnai rokno, team tongnai rokno chwng prize rwmani ding thangnai ha tei swrapsani bisingtwi. Player rok nai tong bai gra sidi. Hello, hello. Hello, check. Hello. Nakarjabai sidi, kisa late wngmani bagwi, chini o jagani o current ni issue wngmani, ani bagwi se sound system, bono electricity connection khaimani bagwi, chwng saktharmani bagwi. So nakar baija sidi, tabok chwng thanglai sinai, chini final chwng naisinglai tongmani, chini prize distribution. Hello. Yang dikeng. Chwng chini Lukusati Football Tournament 2025, organized in the memories of our late Nitya Nanda Jamatia. So boni bagwi chwng saimankha, swbabo champion, swbabo runners up, tei third position. Chini o jagani bo third position tongo Gorjung Kami, tei runners up o tongo Nograi kami tei chini champion 2025 football tournament Dukuchatini wngkha Mwkhra Baso. Ang koinai bainini team no gana phaina bagwi, belai khe naithothok khai tini ni final tournament naithothok khai thwngklangkha Nityananda Jamatia ni Mukumu football tournament tini Dala kami ground no, ang tabuk koinai bainini team ni captain tei manager bainani borokno kisa gana phaidi tabuk, prize ceremony chwng sokat yapharmani thangwi tongo, belai khe naithothok khai tini ni thwngkwrwngni bisingtwi final o tok khaiwi chwng. Ang koinai, tak ang prize yapharmani thangwi kwbangma tournament 19 ta team ni bisingo best of third position o tongo chwng o amchaini no belai khe naithothok khaiwi thwng kwlangjak third position ang prize phaina phaina bagwi kobogo chini Gorjung kami, Gorjung kami no ang koinai captain ba manager phaina phaidi, noni sokat no ang yapharna bagwi koboknai chini borom gwnang Jubraj Jamatia Bogla Raja no ang o prize no yapharna bagwi kobokjago. Gorjung kamini third position. Please, jordar tali jotono ang koinai yapha kotor khorogwi bono lamsokna bagwi aswk kwbangma team ni bisingo borok third position 2025 tournament, Dala kami, belai naithothok khe tini Nityananda Mukumu bodol no. Belai khe hambai. Tabuk ang man of the match rok ni ready. Medal line, medal bai korona ba. Belai khe ang koinai, bainani team captain, manager, nini team no tobwi kisa gana phaikhe tei kisa mwchangnai, ang asa khlaio bainani team nino gana phaina bagwi. Tini ni thwngkwrwng bodol runner bai champion ni team no ang koinai joto bwskango phaiwi o sokat no yapharna phaikhe belai chanai. Biyang khar thangbai langbo. Norokni champion sokat no nalailiya de. Kisa phaikhe chao ta, out dress khe phano. Bainani team ni player rokno ang koinai chini guest rok norokno prize yapharwani thangwi tongo. Hani bagwi ang koinai norokno bwskang phaina bagwi. Live. Lukuchat YouTube o. Medal. Kaisa chini o norokni aswk kwdwkma thwngmani bisingo tabuk chwng bainani team ni nono chwng kaisa medal yapharnai. Hani bagwi joto team no ang koinai, team manager joto phaimaya phano, korno. Rotate device. Eta khe na. Ang koinai, champion team ni tin char jon phaidi, runners team ni tin char jon prothom medal nalaigranai. Ang koinai chini sir, Honorable SDM sir no o medal yaphar phaina bagwi. Thank you, yapha. Please, yaphar khorwi borom rwna bagwi kobojao. Ranak team ni koinai borok bo phaidi, medal na phaidi. Koinai Ranak team ni dui tin jon se phaidi, palni tlang thani. Jora kwrwini bagwi chwng omtwi ma khaikha, karon chini aboni baire o chwng lighting rok chini preparation khlaijak ya haini bagwi ang koinai. Ranak team ni bo tin char jona phaiwi medal tlang thani, noni 14 ta medal na 15 ta. 12 ta khaiwi rwjaknai, per team 12 ta khaiwi rwjaknai, haini bagwi Rana team ni bo phaina phaidi. Belai khe tini ni thwngmani bisingtwi first ni simi last obdi thwngnai jotoni sai goal kwbang rok. Hello. Goal scorer Rajiv Jamatia. Ang koinai Rajiv no nini jotoni sai score kwbang, kaisa nini soccer ni naphaina bagwi. Ang bono yapharna bagwi koinai Moyal ni secretary Korno Jamatia no man of the chini ni goal scorer Rajiv Jamatia no yapharna bagwi. Palkhe yapha. Thwngmani bisingo jotoni sai naithothok khe thwngwi bo five goal man of the match. Bono Hayung Jamatia, Hayung Jamatia no ang koinai soccer yaphar naphaina bagwi ang koi bono soccer yapharnai chini tinini president Jayanta Jamatia no, Jayanta Jamatia, Dalak Luku Chaudhary, bono soccer yapharna bagwi kobokjao. Thank you, yapha. Goalkeeper, best goalkeeper. Best of goalkeeper, Samaya Jamatia. Belai khe hambai. Tinini best of goalkeeper Samaya Jamatia. Bono soccer yapharnai wngkha. Best of goalkeeper no yapharnai wngkha Lokhindra Jamatia, ex Doria. Thangni paila. Acha, sorry, Brahma Lokhi Jamatia. Bono wngkha Brahma Lokhi Jamatia, Bogla Rani. Bogli. Yang, yang, yang bas. Best of goalkeeper, bono yapharnai wngkha chini Phankhe yapha. Tei boni thani o chini 200 taka sokat khlaikha khoroksa chini master Hiran Jamatia 200 taka. Hambai. Bono chubanai nogo haino. Man of the series. Hello. Champion. Pati rok bai hingke bo tei kisa khai. Hello. Ekjon. Hello, hello. Live si bwle. Live. Live si. Live si. Hingke live no tma hwnba. Ke thang no tma hwn. Ha. Hingke. Hello, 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 hello. Live si khela. Khela live, live. Hingke live, live no tma hwn. Man of the series, Krishna Jamatia. Hingke yakai thangmano le. Bono saknai. Thangmano. Siliya. Gulakhori Jamatia ex Chowdhury. Bono sokat yapharnai wngkha Gulakhori Jamatia ex Chowdhury. Krishna Jamatia, man of the series. Joto palkhe yapha. Palkhe. Palkhe. Hambai. Tabuk khe chwng tinini thwngmani bisingo Hello, hello, hello. Bai sobai Nograi ni bisingo, hello, hello, tinini final team. Tinini final o 3-2 khaiwi khelani result mankha. Oroni bisingo ang koinai sini runner thung bono sokat yapharnai. Boni cup tei cheque. Ang cheque buto bodi ni kobogo. Tu, tu, sound. Cup, cheque. Ang koinai runner up cheque tei Cup yaphornai chini Karbak SDM Honorable Sanjay Jamatia sir no ang yaphorna bagwi. Tei Surjo Jamatia. Leave, leave. এমনি দাঁড়া করো। দাঁড়া করে তুমি এদিকে ঘুরে দাঁড়া, একজন দাঁড়া তুলে দিবা, আর একজন লইবে। Ang koinai, chini runner chinini joto palkhe yapha, tini ni aswk naithok jagwi khela final o kawi, tini ni runners. Nograi kamino cup tei set yapharkha respected Honorable Sanjay Sir and Surjo Jamatia. Thank you. Joto palkhe yaphar. উপরের দিকে ওঠাও, কাপটা উপরে উঠাও, কাপটা, কাপটা, কাপটা উপরে ওঠাও। Hambai, jotono tini aswk naithothok khe tini ni je tournament final o naithothok khe thwngnai, tei borokno ang belai o team no paiphlaiya hambai. Tamo khe chwng tini ni thwng kwrwngni bisingtwi champion wngkha Mwkhra Baisa, ang koinai boni team no phaiwi noni champion sokat maphaina bagwi ang koinai borokno yapharnai wngkha tini Rukusati ni sponsor, boni family, Pushpa Charan Jamatia bai, Birendra Lakshmi Jamatia borokno yapharna bagwi ang kobokjao. Joto palkhe yapharna bagwi tei palkhe yaphar khlana bagwi tini ni borokni cup tei set. Champion Mwkhra Baisa, palkhe. Tini ni je thwngkwrwngni bisingtwi aswk naithothok khaiwi borok yaphangni simi waisa phano chaya khaiwi tini final o first position o phaikha. Bwskango teibo naithothok khaiwi borok kaham thwngnai hwnwi asa khlaiwi. Hambai. Baji rok solai. Palkhe, tei waisa. Palkhe. Palkhe, palkhe. Thank you, tinini champion Mwkhra Baisa kamino belai khe paiphlaiya hambai, tinini tournament ni taraf theke, tei sponsor Rukusati, tei chini yang mukumu Nityanandan Jamatia ni mukumu tini Dalakami ground o, tinini je prize ceremony, orono bosojaka, jotono hambai. Hingke ta thamai kotoi rwchapmung nailaigra, chini oro phaisok phaijak, belai khe kwrwng kwrwng phaisok phaijak, chini Bipasha song bai rwchapjak, Ruby Maharaj Singh song bai rwchapjak, Hiren bai, tei Sathi. Boroni khorang kwtwi bai, jono tangni rwchapmung khwnalaiono. Ang koinai Hiren bai no kaisa music set khainai bai. Koinai kisa phat khe rwchap rwna bagwi. Mwkhang se nuklailiya ka current kwrwi, kisa current problem ni bagwi technical bo problem wngkha, haini bagwi norokno rwchapmung rwchapnai twi phai khe se phunuk maliya. Current bo kwrwi hwnkhe ba.